Iya, makkiro. Jadi itu yang penting saya sampaikan. Dalam agama itu begitu, Pak. Ulama kita dulu itu sudah berbeda pendapat. Iya mitu nappangewa nasa gurutta Kali Sidenreng ko pendapat umbawa cocok. Salamana pendapatna te mappangewakko. Pada ko to mabbaju-aju na baju tabayasa makanja tuli mappangewangi. Iya, makkitu. Jadi silakan dia mau menempuhkan, ulama dari dulu begitu. Na korangnge matoje pappangewangi tauwe. Haddesa e mato tu pappangewangi tauwe. Aja takkeda korangnge kembali ke Al-Quran, kembali ke hadis, de na nappangewang. Ina korangnge pappangewangi tauwe. Okoni gare jenne e bawangi. Ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum, engka baca wamsahu biru'usikum, wa arjulikum, engka baca wa arjulakum ilal ka'baini. Itu gare. Mappamula makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah." Eh, sininna tau mateppe'e, iya ko engka ko makkedde melo lao massempajang, ajenne ko. Nasuruko ko majjulu mata kan naro parenta jenne. Makkedani Imam Abu Hanifah, kega tau isuro majjenne, makkeda sininna melo massempajang. Magani. Ko to pura massempajang mangaribi na to melo massempajang isa tolosi majjenne. Makkeda Abu Hanifah, tungka-tungka tau melo e tama wettu sempajang, mesti majjenne. De na wedding ipake jenne na sempajangnge mangaji. Iya ko pura ko massempajang mu melo mangaji, ya jenne ko pemang. Pendapatna Abu Hanifah itu. Iyanatu nengka tau makkeda de nawedding dipake jenne e massempajang kedua. Iya mupura massempajang mangaribi melo massempajang isa losi ko majjenne. Magai? Iyaro Abu Hanifah, Pak, tahun 80 Hijrah najaji. Kenro jaji? Okkui Irak. Onronna Saddam Hussein. Mabela pole Madinah. Depa gaga kitta haddesa. Okko Irak monro tahun 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta, nappa jaji Abu Hanifah. Okko Irak jaji. Jaji depa gaga bo haddesa pappada makkokko makkeda Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibnu Majah, Sunan. Depa gaga itu. Depa gaga tattau ko mopi ulunna te haddesa e, ko maneng mopi hafalanna, depa gaga kittana. Na okkui Irak monro, de na sionroang Nabitta. 70 tomani taung matena Nabitta nappa jaji. Passui pendapat nasaba de naruntu ero haddesa e makkeda, marepa Nabitta jenne na sempajang mangaribina napake massempajang subuh. De naruntu ero pole ko Aisyah ro haddesa e, pa makkeda Aisyah, maderri ladde Nabitta jenne na sempajang mangaribina napake massempajang subuh. Iya lalo ko bukitta e lau baca Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal, ulama belakangan, murid Imam Syafi'i. Ahmad bin Hambal, 30 taunna jenne na sempajang mangaribina napake massempajang subuh. 30 tahun. De nengka natinro salama 30 tahun mappatemma Korang. Akkadua napatemma Korang siesso siwenni. Ciddi laleng sempajang, cica napatemma saliweng sempajang. Iya. Tapi liwa metoni tau nasetang. Itu jadi, iya idi mappatemma Korang, iya Korang malangi. Iya, Ahmad bin Hambal itu akkadua. Cica nabaca Korang laleng sempajang. Makkedaka, nulle garo. Biasa matoro nawa-nawai, Pak, ubaca manna upake mati akkalekku. Ah, naulle ga teppatemma-i Korangnge kedua? Na 20 mi je tu pajang, siaga tinrona iya teko matinro moga. Mana-mana makkono. Pole ka Jombang di Tebu Ireng. Di Pondok Pesantren Madrasatul Quran, Tebu Ireng. Okkoro santri tacciddi mi ciddi kabupaten. Pakkapala Korang. Lebbi 2000 santrinna, lau tanaiwi makkeda, maga napakkapala ko kaminang nomoro siddiewe. Apa nangka maneng iye tau jago ko sipulu ko hafalang. Makkeda iya pura wisuda okko Pak Ustaz e. Yang terakhir ini diwisuda alumni terbaiknya, 5 jam lebih, 8 jam setengah. 8 jam sitengnga, napatemmai Korangnge. Mappammulai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas. De nengka nappisau. Mappangoloi, mappammulai 5 jam sitengnga. Bukannya, bukan 8, 5 jam setengah. De nagenna sipolesso. Natemma. Makkedaka, oh, temma memang. Iya ko pakkapala Korang lancar ni. Pada mui ja idi ko to mangaji. Iya ki baca surah Yasin na mappammula mabaji ki mangaji ki nappa ipammulai baca surah Yasin. De nengka ni baca nappa ki mappammula mangaji. Melo si, lebbi sitengnga jang iya tu, de pa nalettu. Tapi iya ko tuli mabbaca Yasin i wenni-wenni makko mo tu nara cinampa mani. Mabbaca Waqiah makko to. Iya ko pammula-mulana tabaca Waqiah de, tapi iya to na marepa na 50 mi tabaca wenni-wenni, 10 mani 5 menne. Makkitu. Engka memang tiaseng atwalul waqti, tapi de ni bahas ko fikih ro tasawuf. Dipendekkan dan dipanjangkan. Engka. Engka wettu napalamperi Puang Allah Ta'ala, tapi engka wettu napaponcoki. Atwalul wakti namanya. Dan itu diberikan kepada orang-orang yang punya ketelatenan. Iya. Pada idi ko to makkeda, pada miko engka tau pegawai lai mutasi. Iya buko bunga lette itu buka mutasi, woi, tapatu sedding naola. Sisenna monro, makko malao lisu, malao lisu 50, cinampa mani nangga biasa, cinampa bisa di 10 menit-menit na tau lettu. Makko mati itu, ada hal yang sebenarnya diberikan oleh Allah. Iya, jadi makkutiha. Jadi ada namanya itu atwalul wakti. Jadi iya ko engka tau panrita makkeda nulle dapi seko menne, nulle dapi siko ja, nulle dapi ye, aja mo taherang. Ko engka tau makkeda engka memang to tu tau yale khusus ya. Iya, okkoni tu gunana paddongeng. Iya ko tu paddongeng ko to menre ko pesawat. Talani gare ko tu goro'na kaderana ne. Tapi mammulani wita mega pesawat leggai wiyaro. Dena nateri doa perjalanan. Kan ko tu doa tu, doa musafir, engka metto ko tu pangillauang ko tu disingkatkan perjalanan, engka memang to. Iya. Iya tu ampai ko to melo jokkai baca itu. Cuma idi ko to melo jokka biasa ya bamiro bismillahirrahmanirrahim. Wah, itu engka lalo de na bismillah makkeda ki matu le pamanre. Iya itu. De pernah jokka nanre na urusu. Itu. Jadi ini pentingnya anu. Kemudian jadi iyaro na apa, perjalanan. Jadi usahakan itu nak makkeda ka passidekka. Itu makanja ko makkoro dene rissa makkeda siaga. Iyana tu ampai biasa tu ara e ko massumbangi. Deni tai dina na ko tibami kantong na mako napa nak bereng. Iya, de. Jadi deni sekada siaga na ko tau milau sumbangan napa tau mbami limana ko kantong na nagettangi makan apa kemmuni mako de sekada siaga. Sebab itu hadis qudsi napake nigi-nigi atakku malenga de nabilangang ana lenga de tu bilangang parewakangi. Nah, itu. Tidak terhitung. Apakah manessa ayat e, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Ya ko mualengnga cidi, oleh ko 10. Kan makkiro. Jika kau melakukan satu kebaikan, maka dibalas menjadi 10 kali lipat. Makin makanya rekenna to. Apalagi ko nakenna ayat itu yang sedekah itu, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Itu. Jadi itu sitongenna ayat e, Pak, nalama to tu perumpamaan benda-benda. Iya, pada ko to mattaneng, itu, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi itu perumpamaanna tau massidekkangngi waramparanna ri lalenna Puang Allah Ta'ala, pada tau mattaneng-tanengnge, ya kidi ka, kaum paggalung oko to? Ka paggalung oko? Iya, maega paggalung. Iya tu ko to mattaneng ase, Pak, siddimi butir, siddimi butir ase itaneng, nenre tuwo sibatang, iya tu mattakke. Papole anak kan, iya situ matu buana, mattakke-takke itu buana, nassabari gangka wedding 100 biji, padahal ciddimi biji. Jaji di paggalungnge aja je taddareke ko maggalungi nakkeda cedde muduppa. Nasipante mi ji tu mupanona 10 karung muduppa, maka nakkeda ko cedde. Iya kene 10 karung muampo nasipante mi menre addareke no. Mana je, mana engka je na sipante mi tu muampo muduppa 10 karung napa makkeda cedde uduppa. Mana kamu asa cedde? Itu kare. De je musukkuru. Itu kare macam kare. Jadi ina tu nakkeda to pandita de perumpamaan itu ko aya'na Puang Allah Ta'ala pada ko siddi taneng nenre mabbua itu mattakke-takke pitu, 70 gangka 100, bahkan tidak terhitung. Makkoa tu akkalebarakenna tau massidekkae waramparanna ko di jalan Allah. Iya. Idi mani kenro-kenro okkoi masigi e. Makkeda pekko carana ko masigi e, pekko carana makkeda mabbua mattakke. Weh, makkui he. Iya masigi e, ko engka sumbangan tau ko masigi e, natama tae massempajang, nonroi ero masigi e massempajang, toli jala pahalata idi. Tapi pahalami ilolongeng. Tania syariat salat, pahala salat, pahalana mi. Pada makkeda pahala umrah, pahala haji. Kan makkoro. Ih, siapa yang sholat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi itu sama dengan ibadah umrah. Ih, namanessa ji itu. Iya mpai makkedaka, iya ko de gaga di tetap pake lao mangumrah sempajang duha bawang, nangka natu appalanna lolongeng. Itu kan makkiro. Jadi itu pahala itu. Nah iya mitu mega appalanna, Pak. Iya yang diinfakkan jalan Allah, pesantren, panti asuhan, madrasah, masigi, orang miskin, Pak. Pokoknya yang penting, ya ko engka tanah-tanah lala tauwe. Nakibuai jalan tani. Nolai tauwe, tetap malolongengi matteru. Itu kanja'na. Idi na tau maupa tu, ko masigi engka sumbangatta. Napake te mabbangung, nanroi te massempajang. Iyana tu ampai ko to massumbang, Pak. Aja na siddi masigi tonroi massumbang. Pegai-gaiwi. Iyana lima masigi ko kampong, tatta talai sumbangatta. Aki ruttung iyaro masigi tonroi massumbang pammula, cappuni tu. Iyo, pukul 5 ide, maka maruttung ko tungkau pappa utajang. Iya, rugi ki itu. Pada mi tu tau melo bangun masigi, ciddi ko mega mi masigi ko tu kampong, biasa upodang aja na tabbangun masigi, tabage bawang ni tu dita, talengngi ko masigi napake mappalapohe, talengngi ko masigi napake mattehe, talengngi ko masigi napake makkohe, naliangi asewe, supaya megai. Aja na masigi takkibua, takurangi mi tu jamaah, olo mega tau sipulung ko mabbere jamaah, tabbarasi. Ya makkiro. Iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tau molli. Metta nappa engka pe marewa molli, yolli gurutta lo maccarama. Makkeda we ko nasa gurutta e, siddi mi masigi je ko kampongnge naliwa lona, makkeda gurutta e, we makanja tu, alhamdulillah. Sisenna maka tangkai pe mero panitia lo molli gurutta maccarama, de napodani kada we alhamdulillah Pak Kiai. Tu sukkuru'na, kada gurutta, magai. Naseng, biasa ciddi masigi gurutta, alhamdulillah tu sukkuru'na naseng koro tateppa'na te koro kampongnge. Telluni masigi, makkada mani gurutta, muasa gaje makanja teppa'na te ko mega masigi ko tu kampongnge, madodo mi atu. Makkada magai, naseng de mi atu nulle mabbere jamaah lo mabela mpai bagu masigi macawe. Itu gurutta. De mi atu nulle malaleng lo mabbere jamaah. Namaega tu appalanna ko mabela te malala lo mabbere jamaah ko macawe. Makunru mi atu teppa'na nabagu masigi ko tu. De nulle malalengnge mabela. Mammekko mani ero panitia de nakkada. Begitu. Jadi kadangkala juga ada masjid dibangun itu waktu tu. Tapi ya tu sukkuru'na ko kampotta. Dena na to mabela. Iya nanti ampai ko makkeda te menjama salat. Maderri ka ro takkajenna-jenna makkeda iyaro Nabitta riolo mallaleng. Okko yase'na padang pasir, degaga cinongeng, de to gaga bung, degaga wae, degaga bola di atas padang pasir. Iya ko makkedai to makkeda mo bawang 50 na kilo, aja to makkeda 70 kilo lebih. 50 mo kilo, yallalengi okko yase'na kassi e, degaga aju-kaju, degaga bola yonroi leppang. Masessa memangngi. Iya, makanya menjamak sholat. Iya, idi ko ruami pulona kilo, Pak, ilaui na to mangoto. Na, we, na maka, na coba gare, nakko miatu berru e. Mangoto lo berru, tuda-tuda ko asewe, mangase, matinro-tinro paca, napa bakal ijama, lagi tau kunru ladda toi. Itu, iya, na kata tau panrita, makkada de, tania belana irita. Agana pale, susahnya. Iyanatu nangka yaseng rukhsah dan azimah. Apakah itu kemudahan atau memang keharusan? Engkana tau panrita makkeda, "De, iya musafir, mesti memang mujama kasar." Itu passidekkana Puang Allah Ta'ala tarimai. Aja nde mutarimai passidekkana Puang Allah Ta'ala. Karena jama kasar itu sedekahnya Allah. Tarimai. Engka tau makkeda, "De, je nasesuai sibawa wettunna Nabitta." Iya Nabitta mallaleng ko yase'na kessi e, degaga bu, degaga iye ko, nokko mamangase ko. Sanre-sanre ko kadere matinro-tinro nappa 20 kilo melo mappasijama tau kunru je iye. Itu. Jadi iya ko mabbilang kamu kesusahan nih, tapi iya ko mabbilang makkeda keharusan, nah itu. Iya makanya ko engka tau makkeda, "Ya, de ume pasijama, de ume kasara sempajakku." Teterima makkeda memang begitu pendapat ulama. Iya. Jadi itu kuncinya. Pada yona makkeda ka Abu Hanifah okkui Irak monro jaji. Maka de apa? Maega tu pendapatna Abu Hanifah berdasarkan akal. Tapi Al-Quran napake, ayat Quran. Kemudian dia pahami Al-Quran dengan pendekatan akalnya. Iyanatu ampai agak rasional tu pendapatna Imam Abu Hanifah. Iyanatu nangka uruntu ko pikir makkeda maga hukumna iyaro ko makkeda, kan makkeda iyaro maddusakangnge jenne, al-khariju minas sabilaini. Keluarnya sesuatu dari dua jalan, apakah melalui jalan depan atau jalan belakang, bettuanganna teme, kemudian buang angin, kemudian buang air besar. Kan makkedami al-khariju minas sabilaini, kan dua mi laleng nateppu, iya mana mi yawa. Makkeda Abu Hanifah, pekkoni ko engka tau tallua na tai nalua. Itu kede. Jadi de nalalokko ro batal ga jenne na tau de. Itu kede. Itu kede. Batal ga jenne na tau de atau barassingeng na tai massu pekkoni. Jaji makkeda Imam Abu Hanifah, iya garo lalenna nassabari na batal atau iyaro anu massue. Iya ko bettuanganna kotoran, engka kama ko tau lai sabbo banrena, Pak, to? Iya. Ko masolangi ususna, ayo ki goro ni palalo banreng, makkeda pekkoni hukumna iyaro. Tau makkero, itu kere. Jadi makkeda Imam Abu Hanifah, iya garo massu atau iyaro nolae. Engkana makkeda de, iyaro massu e kenro-kenro lalo. Namo ko engka tau talua na tai nalua, tettai batal, apa iyaro kotorangnge massu. Iyanatu nengka pendapat, maka engka to makkeda de, iyana de nalalokko tu yawa, de na batal. Iyanatu yaseng fikih, padahal masing-masing berpegang pada hadis. Makkitu nengka perbedaan pendapat. Jaji aja tamasussa ko engka tau de napada pendapatna, mesti rissengi makkeda aga dasarna. Iyani risseng mo makkeda aga dasarna iya ulama e napake pendapat, de to mappangewang. Iyami ko pendapat tabawa tuli pake nappa de to me baca pendapatna te manrasaki. Namakkiro. Jadi itu ya ampai, Pak, de lau palettu mana tu de galau subbu makkeda pendapatna yanu makko idi mani. Tega metola. Itu kepada ma iya tu pappada mi koto-koto tama warungnge makkeda engka tunu bale, engka nasu bale, engka tempe, engka karokko, iko meni keke mai muala. Itu. Iya ko mupoji manre bale aja mupasale tau manre karokko. Aja makkeda majaya tu tempe wede. Masing-masing itu hidangan. Makanya kita itu tidak bisa menyembunyikan ilmu. Apa engka tu paccarama na subu paddissengengnge, pendapatna mi batu lina pau, de na mi passu itu pendapat laingnge. Iyana tu namega tau makkokko apa tuli saling menyalahkan. Nasaba anunna mi bawang nisseng. Iyo pukko ni podang kadang ka pendapat makko, ka pendapat makko, tapi iya ko meki lebih amang iya tapake, iya upake, idi mending iya laingnge. De na naci masalah. Iyo pukko makkeda, salah iya, salah iya. Wah, itu jadi masalah, Pak. Impe makkeda guru muki matteru. Iya. Silahkan. Kita ada namanya sikap hukum, ada pilihan, ada namanya hukum Islam, ada sikap hukum. Yasengnge sikap hukum kega yala. Yasengnge hukum Islam semua pendapat ulama. Yasengnge sikap hukum engka yala cala sidinna, Pak. De to sinacoci pake maneng. Pada kata bere idi mani ya kokko yase silempu do cilie nappa lao banreng okko e. Imam Syafi'i pake iya tu. Yo pokokko mi yolo silempu salangkai nappa ko monro, de namariga itu napake Imam Abu Hanifah. Idi mani, iya kami tapake, de mina cucu pake maneng. Iya latu yoko, iya latu yoko, nappa makko, nappa makko, nappa, mappa, masessaki. Makkiro. Jadi itu agama kan begitu, Pak. Silahkan pilih mana yang kita mau pakai. Selama ada dasarnya. Maka tapi ko niko salah, kan ada kaidahnya itu. Al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Seorang mujtahid ketika dia salah dalam memberikan ketetapan hukum, kalau sudah mengkaji Al-Quran dan hadis, tetap dapat satu pahala. Iya, iya ko tuju lolongangi dua pahala. Ya jaji na tama susah. Pak engka biasa santriku. Sikebbi, purana massempajang, tappa nabbampa iyaro sibanna nasa, salai sempajang. Nasemake, nasemaneng ka tau massempajang yolo limanna teppa napottuna. Itu kan. Nasa yolo limanna teppa, uttue jolo nappa limae. Iya. Makkeda iyaro siddie, iko je kapa salah sempajang? Nasemake, namaka semamoki naseng ona massempajang, mana kaya bu itai-itai massempajang, na massempajang batokkonna. Mana kaya bu perhatikan. Dan memang itu ada, Pak. Jadi Rasulullah itu pernah sholat, di awal-awal itu selalu lututnya dia dahulukan, baru tangannya. Tapi Aisyah mengatakan dalam satu riwayat, mengatakan bahwa pernah Rasulullah sholat itu mendahulukan tangannya baru lututnya. Magai, ketika Rasulullah itu sudah usianya agak ini, jadi matana alena, jadi napalai yolo, mana napa uttuna. Jadi di tau nakenna asam urat, ulu atut aja na tuta langsung metto tu, nappa ni sikolli ajewe, jadi tapalai yolo ni. Jadi agama itu begitu, Pak. Iya, idi magala e pala yolo uttuta, uttuta jolo. Idi tau malolo uttuta. Tapi iya matu ko makkeda matto nuttu de nanirulle, Pak, namo talleppi dodongi to mani ai. Pala yolo ni lima matullekkang untuk menyelamatkan lutut. Makkiro. Jadi aja tame masussa makkeda makko apa? Iya naro kanja'na ko mega pendapat irisseng. Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi upapahangi ki. Jadi mpe makkeda aguru moki matteru, aja na sirupa ya guru. Iya, aguru moki matteru. Kemudian dalam persoalan agama ini, makkeda ka onna, iya tu makanja sellengnge, kemudian menre i satu tingkat, yasengngi iman, tau mateppe, marajing-rajingnge. De tu nasiaga, engka tu dua tellu ayat, Pak, tau mateppe miolli majjuma e, tau mateppe. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Jadi itu tau mateppe yolli, makanya ko engka tau makkeda maje, yanu de nengka lalo majjuma, makku dodo-dodo itu teppana. Iya, pada makanja teppana tai, Pak, insyaallah. Kemudian yang kedua, tau mappuasa, tau mateppe itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Makanya ko engka tau makkaraja watakkalena, namo maga galakna mangessa ko tau de na makanja teppana, nappa tette 10, ai, talleppini, weh, wani kuasa. Tania teppe, engka tau, Pak, tau matoa iya ku irita, namo jokkai temma masikoa to, matongka mani tapi dede kan nalla puasana, nasaba makanja teppana. Iya teppe metu pakeangnge tania watangnge, ko watangnge cauki. Iya, jadi ko teppe tu, insyaallah. Makanya sebenarnya itu iman begitu. Kami kemudian buana tu teppe yasengngi takwa. Iyanatu ampai tau mappuasai untuk mendapatkan takwa. Iyatu tau takwa e, Pak, dua tellu kegunaan, dua tellu tu contohna. Iya. Bahkan alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Iya. Orang yang bertakwa itu sebenarnya menafkahkan hartanya di kala dia fis sarra'i wad dharra'i, di kala dia susah dan juga di kala dia lapang. Iya. Itu. Jadi itu te maga yasengnge tau bertakwa, namo de nasiaga mau macipi waramparana massidekka to. Yo pui di makkedaki masagena-gena pinappa. Tapi engka napau nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Iya nengka tau kasi-asi na de nassumba, iya ko sogi masekke. Aja nu mateppe. Iya ko engka tau makkeda, iya ko iya sogi tajeng, aja mateppe. Iya ko kasi-asi na masekke, iya ko sogi makeddi, aja bana. Talle do cili mi tu. Iya nangka tau ri wettu marcipina na de nassidakka, namo masagena tu de to nassidakka, jabawanna tau mateppe. Itu, ina tu ampai maka tau panrita, iya tu sipa bassae, ina makanja, okko tau kasi-asi monro makanja, ko tau mapparenta monro makanja, okko tau sogi makanja. Tapi itu sipa sogi bassae, okko metti tau sogi si cocok ladde. Iya ko bassa na tau sogi da mujaji jama-jamang. Iya ko tau kasi-asi na mabassai, dalle do cili. Pedapui makkeda keren moko pui mana paki melo matana ladang ai. Jadi de baja yo ko tau sogi tappa mappajaji. Makitu. Makanya usahakan. Makkeda mato tu Puang Allah Taala, de gaga nassidekkang atakku de lo parewakeng. Iya, pasti Allah ganti. Iya, aja mo tama sela ko passidekka. De to tu gaga tau, Pak, malabo kasi-asi de gaga. Titani gare, nangka tau mabessa ko tu, Pak, tuli menre tu dalle. Sebab makkeda metu Puang Allah Taala, lenga cidi boleh ko 10. Iya. Nappa ni aja tama sekke, Pak. De sisa ga sengaranna tau sekke itu. Iya tau sekke, Pak, namo tau sekke cacat toi. Iya, iya. Poda memang, namo tau sekke cacat toi, pokoknya tau sekke, nasa sekke, patian pada maladda pi alena. Iya, iya, aja tama sekke. Napa tau sekke, ko mate de gaga tau terri, Pak. Sikebbiani menasu laba itu. De gaga, de gaga tau massi nyawana. Makkadami laba ni. To mate nalao te kiburu e masyarakat kuburu naita iya satta ko kiburu e anu. Oh, sekke pa tau biasa, manessa diburu ni buku-bukunna de. Tuli makkada mopi te tau keddi. Iya, dia aja lalo. De gaga sengaranna tu. Iya, iya ko meki tuli narampe madeceng te bassaki. Iya, itu kuncinya. Itu, dan itu ji yang kita bawa. Saya kira, iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Jadi kuncinya dalam kehidupan ini, iya rona talellung Islam ipannessai. Sempajangnge, puasae, gai komai. Iman, anu makkalicu bokkoe. Illau ko Puang Allah Taala napattettai. Kemudian ihsan. Ya ihsan e mappedeceng. Ihsan itu de namagampang, Pak. Oh, iya ko engka tau masekke, abessaki. Iya nengka tau macairiki, tillau dongengngi salama. Marejjingi. Iya namakarejjingi. Engka tau minrengngi dita na de nulle waja, ya addampeng bawanni. Iya. Iya. Marejji-rejjing ya, di. Iya, enatu. Enatu marejji, Pak, marejji. Apa anu mappedeceng, mappedeceng metto. Istilahnya ihsan itu menjadi baik memang. Makanya innallaha yuhibbul muhsinin, napoji Puang Allah Taala tau ihsan. Na nabitta natu tau ihsan. Lalu ki yolona bolana kapere ni yang miccui, de na masussa. Ijambangi yolona pintunna, de na masussa. Karena memang ihsan itu. Iya, iya ko ihsan ni tena pakkalu lao tau mano. Napaujako yanu kada hadai ko mintu salah parengkalinga. De tu nang tau pakanja'na iya tu itegere. Napakkalu lao tau mana ko engka gaga. Yo pui di maseme mite nasaja tau naparereri. More mi tau ena. Alena tersinggung maka tau gunru. Gitu jadi aja. Jadi ko ihsan ite mako tu. Napakkalu lao tau matteru. Iya. Ko iya natu sipa iya punna de gaga. Tidak. Dan itu tidak memandang siapapun. De gaga. Mappedeceng. Ina tu nakkeda, oto ko makkasiwi ri wettu mamma tinrona tauwe, wala i deceng tau mappejae lokko riko, wajarang inrenna tau makkinreng aja umpodangi. Ya, yadkhuluna jannata salam. Ko meko tama suruga magampang lolangnge mola tama. Ya ko engka bali bolata maccicil motoro idi paleppa insyaallah. Sejak kita masuk surga. Ya miko de tulle sabara di. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.